Sinulog ay nanggagaling sa salitang Cebuanong sulog, na ibig sabihin agos ng ilog sa Cebu. Kung kaya't ang Sinulog dance ay atras-abante. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, isang babaeng bihis Reyna Juana ang umiindak hawak ang imahe ng Santo Niño sa magarbong parada ng Sinulog. Pinaniniwalaang milagroso ang Santo Niño at nakapagpapaalis ng masamang espiritu. Come to Sinulog Festival and see for yourself. You'll be amazed with the colorful and intricate costumes of performers. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Nadarama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 16 minutos sa nakalabay han alas 9 ha aga. Magandang morning ha aton ngatanan. And welcome, adi na, nasulod na kita ha Taramdan Sumat Istihanon. Pan-Lunes nga edisyon, June 15, 2026. And makakaupod niyo ha Ate Daisy hanggang 10 o'clock yana nga aga. So, kumusta aton pag-arangkada han aton na liwat usa ka semana nga trabaho, pakabuhi? At least fully charged, ano, dara hadton long weekend niyo. So, malipayon nga morning again ha aton ngatanan. Pero temprano man, ginpapanbalhas na ada kita, no? Dara hiton mapaso nga panahon. Kay ano daw la? Okay, oro ni na pag-iiristoryahan ta iton. Pero nangungumbida la anay kami, ano, nga iyo kami updan nga diton ka alas 10 yana nga aga para makapahat naman kita hiton mga balita, impormasyon, labi na adton mga tikang dinhi ha aton dapit, mga lokal nga balita. Ano nga aton na pag-iiristoryahan niya na. Kanina aton man nahibatian and nakit-an, ano, aton regional news, pinaagi han Taramdan Good Morning Eastern Visayas. At least aram naton iton sitwasyon hiton bug-os nga region. So, yana naman ma-update naman kita iton sitwasyon hiton aton naman probinsya. Ngan, syempre, ano, naarangkada aton mga trabaho, mga pakabuhi dara kay Lunes nga adlaw. Ngan siring ko pa, marisyo na iton aton kakalsadahan, ano, dara nga nagkabalik na an aton mga estudyante, tikang ha elementary, up to college na ngani ada, no? Tapos, adi pa naman iton magpaparisyo, iton mga aktibidad, may-ada naman hisumpay hiton founding anniversary celebration hiton syudad hiton Borongan. Nga nakita ko didi iton amon mga trike drivers, mga dipasahero nga mga tricycle, ano. An aton dinhi mga nagmamaneho, aton mga nagpapakabuhi, mahiyom-hiyom dara kay sigurado na iton kita, kay regular man dada man, ano, iton pagsasakay hiton aton naman mga estudyante. And labot la hiton, aadi pa daman inaayudahan daman hira yana, ano, hiton fuel subsidy tikang hiton local government unit hiton Borongan, 10 milyones pesos kaya adton na gin-alutaga hiton aton naman city government para hadton tulo ka bulan, kon diri ak nagsasayop, nga subsidiya hadton aton mga trike drivers nga nabiyahe dinhi ha syudad hiton Borongan, pati na aton mga pump boat operators. Asya nga 10 million pesos aton gin-allocate hadton city government hiton Borongan. Parang kada adlaw, 200 nga ayuda in 3 months. Dako na iton hiya nga bagay, ano? So, syempre, iton dugang pa nga balita, impormasyon, aton lalauman tikang naman hiton aton mga magigin kasugbong ha pagbalita. An aton mga reporters, didi naman ha field. Para makuha naton iton bug-os nga sitwasyon. Labi na iton mga preparasyon, ano, para hiton upcoming founding anniversary celebration o nagtitikang na iton mga aktibidades hiton syudad para hiton anibersaryo, no? Hiton syudad hiton Borongan. So, may-ada dida Kasalang Bayan, may-ada kita nakikita dida nga Agri Fair. Sige daw, bibisitahon ta niyan. Ano iton aton mga latest dida nga mga activity, pero naglalaom kita, no, kay aton ha field, hi Engineer Sok Aberia para makahatag naman ha aton hin detalye. Sige, kadion ta la anay aton sitwasyon hiton aton panahon. Di ba yana pala, mapaso na aton malalauman in mapaso talaga nga panahon, dara hiton temporaryo nga paghinay hiton epekto hiton habagat ha nasod. So, upod kita hiton naaapektuhan, maiibanan iton mga pag-uran na naman, ano? Pero ini kuno, normal na ini nga panahon hiton habagat. Kay may-ada tinatawag nga monsoon break o iton ngani nga temporaryo nga paghinay o di ngani kawara hiton habagat ha nasod. Tapos nabalik na naman iton hiya. Ngan usa pa dida nga factor kung kay ano mapaso iton panahon, dara hiton pagtikang na hiton pag-iral hiton El Niño ha aton nasod, di ba? Nag-start, nasiring an DOST PAGASA dida hiton June 9. So, nagtitikang pala ini, ha? Sugad na hini ka mapaso iton aton panahon. Ta kay aada pa iton aton pagbabantayan, iton kamunong-punongan hini nga posible abaton naton dida hiton last quarter hiton 2027. Oo. So, dara kay mapaso iton aton panahon the whole day, amo in pagdara la kita hiton payong. Pero may-ada da man abiso, ano, iton aton DOST PAGASA, iton nga mga localized thunderstorms, posible mahitabo dida hiton kulop ngan hiton gab-i. Ngan asya pa da man ini iton kinahanglan pagtagman, ano? Paghirutan naton kay iton ngani nga may-ada mga lightning o iton nga mga lilipak nga delikado, ano? Ayaw kita pag-apras iton paggagawas kon may-ada sugad nga mga sitwasyon, ano? Bisan na la kita hiton maurhi hiton aton mga appointment, iton importante, iton aton safety, iton aton angay unahon. Pagkatapos naman, ano man, kumusta naman iton tagas hiton tubig dida hiton iyo mga faucet? May-ada abiso tikang hiton Borongan Water District, ano, pahinumdom hiton ngatanan nga konsumidor. Magkakamay-ada hin disconnection o pangutod yana nga adlaw, June 15, Lunes, hain hira mangungutod. Barangay Can-abong and Barangay Alang-alang. So, iginpapahibaro liwat kay iton distrito amoy nakapaghatag na hin disconnection notice, pahibaro ha mga apektado nga concessionaire. Aton disconnection amoy ipapatuman la ha mga concessionaire nga may-ada usa ka bulan ngan sobra pa nga kabaraydan. So, kon baga late kamo pagbayad, labi na kon duha na daman ka bulan nga unpaid water bill, kandidato kamo, ano, hiton disconnection o pag-utdi, ano, hiton iyo anay serbisyo o hiton serbisyo anay hiton Borongan Water District. So, Barangay Can-abong, ha, Barangay Alang-alang. Asya nga iton ira ginaawhag, ano, iton ira mga concessionaire nga magpabilin nga updated hiton ira obligasyon para malikyan ini nga disconnection. Tapos dara naman hiton kakulang hiton supply hiton tubig, labi na yana nga naabat na hiton epekto daman hiton El Niño, importante daman nga magtipid hiton paggamit hiton tubig. Pagkatapos sa adi pa gud, ano, may-ada didi hiton ira abiso, iginadudugang hiton Borongan Water District. Kay adto naka-print nga water bill, di ba may-ada nira iginhahatag nga water bill, naka-print iton hiya, nga posible mapara paglabay hin pira ka adlaw. So, it importante ngay-an para hiton mga water concessionaires hiton Borongan Water District, pagkakarawatan niyo hiton iyo water bill, kinahanglan diretso niyo picture. Ala, kun waray ka naman hiton dida kuan. Kun wara ka naman hiton dida, ano pa daw la ini, cellphone, pero haros kada usa may-ada na cellphone, ano, kada balay permanente may-ada cellphone. Picture na la niyo iton print hiton water bill kay danay diri na klaro paghagos hin pira ka adlaw, diri na nababasa. Oo. Para may-ada kamo record daw hiton iyo pagbayad. Samtang iton sitwasyon naman ha pagtagapasi orden hiton aton naman probinsya, mahimyang, ano, mahimyang asya ini aton iginpatapod aton provincial director. Ngani nagin malangpuson, ngani nagin mamingaw. Murayaw adton syahan nga semana han pag-abri han klase. Dara kay nakadto an aton mga awtoridad, ano, naglibot ha mga eskwelahan. Tapos adton mga higrayo naman nga mga eskwelahan, gin-tap liwat nira adton mga barangay tanod para la ma-ensure, ano, nga magigin hapsay adton first week of classes han aton mga taga Department of Education. Ay, speaking hiton mga taga DepEd, yana instructional block na kun tawagan. Ano kuno ini aton nga instructional block? Amo ini aton diri na pwede paglabtan nga oras hiton klase hiton aton mga estudyante. Dida hiton first term, no? Pero antes matapos hiton term, may-ada dida napulo ka adlaw diin iho-hold iton mga importante nga mga aktibidad, mga extracurricular activities. So, kun dinhi hiton instructional block, may-ada mga extracurricular activities bubuhaton gawas hiton school hours. Diri pwede labtan adton panahon hadton pag-aram hiton aton mga kabataan. Labi na kun ini in gagamiton para hiton nga mga practice, bawal. No? Kay asya ini ito nakakapaluyad naman hiton aton mga kabataan nga kun nahigagawas hiton aton mga estudyante hiton classroom, kay diri naman hira nakakabati hiton ira leksyon, ano, dara hin kadamo nga mga ginaaturgaran. So, ha pagkayana, ha ilarom hiton three-term school calendar, may-ada la mga panahon para hiton nga mga competition, may-ada la panahon para hiton nga mga practice, nga diri pwede paglabtan iton oras hiton klase hiton aton mga kabataan. Di ba gin-orient na an aton mga kaganak? Dida hadton naglabay nga Huwebes nga adlaw, kun pation ano ipapatuman ini nga three-term nga school calendar. And congratulations naman hadton mga napili nga mga opisyales hadton Parents Teachers Association, di ba? Oh, diretso syahan nga semana hadton pag-abri. Asya kasi ini aton sinisiring nga opening block, upod na adton oryentasyon hadton mga kaganak, bahin hiton mga bag-o nga programa hiton DepEd, mga concern hiton mga eskwelahan, no? Ngan syempre concern gihapon hiton mga kaganak dida pinanmamatian, no? And yun, eleksyon. Kun magkamay-ada kamo hin, ano iton, induction, diri pwede gamiton aton school days, school hours. Pwede school days basta gawas hiton school hours. Iton nga mga induction, no? Kay danay ini naaalakbatan, no? Nagagamit adton oras para hini nga mga diri academic activities. No? Diri pwede paglabtan adton aton na yana mga kabataan. Diri pwede, diri basta la nga kukuhaon hira, huhugoton ha mga eskwelahan. Para man hibaro gud, ano, iton aton mga bata, tutok hira dida hiton ira tagsa-tagsa nga mga leksyon. Kun may-ada mga practice, bubuhaton iton pasado alas 5 hiton kulop o pasado alas 4 katapos hiton klase, o di ngani kun may-ada pa iba nga aktibidades, bubuhaton dida hiton weekend. Basta diri pwede aton oras hadton klase haton mga kabataan gamiton. So, na-orient aton mga kag-anak especially, and maintindihan gihapon ini hiton aton mga local government units kay kasagaran man daman, ano, labi na kun magpapatron, di ba, iya da iton mga pag-practice hiton kabataan, diri talaga pwede nga lalabtan aton ira oras hiton pag-aram. So, bueno, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita 29 minutos an nakalabay han alas 9 ha aga ha aton taramdan Sumat Estehanon. Ngan ano naman aton latest nga mga balita, impormasyon, kadion ta la anay pagtagapasi orden. No? Actually, han hadita pa man ini gin-iristoryahan, ano, aton na bahin ngani han nahitabo nga pagpatay hin usa nga school head didto naman ha bungto hiton Quinapondan, particularly adton school head hadton Barangay Naga Elementary School, ano, nga kun diin napasakaan hin kaso kriminal, murder, adton mga suspitsado dida hadton Huwebes nga adlaw pinaagi hin regular filing. Kay ano kuno ati nga nagin regular filing? Kasi nahisabutan dida hadton nahisabutan kasi dida hadton tul-id na nga imbestigasyon hadton mga otoridad nga adton biktima dida pa han June 6 nawawara, ano. Tapos dida la nahisabutan hadton June 8 na han kaagahon. So, asya nga kailangan i-file ha regular filing adton kaso kontra hadton mga suspetsado. Pero adton importante, nasiring hi PD Macasil, na magandang morning hiton aton mga taga Eastern Samar Police, ano, nga napasakaan, na-identify adton suspect. So, tatagan nira hin panahon nga magbaton na hiton nga kaso, no, nga ginsalawad kontra ha ira. Ngan adi naman adton aton latest nga balita ha pagtaga Philippine National Police, ano, may-ada accomplishment naman adton ni ASP Pio, may-ada sumpay hin kadakop hin most wanted person. Ikatulo, top three most wanted person hiton probinsya nadakop. Okay, hala, kulawan ko didi kakano in top three most wanted person ha Eastern Visayas for statutory rape, ano, an apprehension o adton pagdakop nahitabo didi naman ha bungto hiton Taft. Kakulop la nga adlaw. Ano, top three most wanted person ha hiton bug-os nga region. Dara hin statutory rape. Ini nga statutory rape, in kun iton biktima hiton panlugos amo in bata pa, kun diri ak nagsasayop, mga 13 years old and below. Kun sugad hiton kababata, ano, iton giginbiktima hiton panlugos, asya it sinisiring statutory rape nga kun diin mas hataas iton penalidad. So, nadakop adton suspect nga top three most wanted person hiton bug-os nga Region 8, dida naman ha bungto hiton Taft, kakulop han kulop, Domingo nga adlaw, June 14. Kuan hiya, 38 anyos la nga lalaki, laborer hiya, ngan ginngaranan la nga alias Dex, ano, residente, taga Dolores. Ngan ini in gin-aresto subay hadton warrant of arrest nga iginpalusad hadton korte nga pitsado May 7, 2026, para hin kaso nga statutory rape. Waray piyansa nga iginrekomendar adton korte hini nga kaso. Ano, so bag-o la ini, bag-o. So dida hadton kabug-osan hadton operasyon, adton akusado amo in ginsumatan hadton iya mga katungod ha pinulongan nga iya naiintindihan. Ngan pagkatapos naman, gindara na hiya ha Taft Municipal Police Station para hin pagdokumento ngan ito-turn over. Siyempre, ngadto han korte nga nagpalusad han mandamiento de aresto. Ano, nasiring naman hi Colonel Macasil, ano, nga iton ASPPO amo in committed talaga nga buhaton adton ira mandato nga kun diin kada wanted nga tawo amo in kailangan nira pagbilngon, kailangan dakpon, ngan kailangan nga magbaton hadton mga akusasyon nga iginbabatak kontra ha ira. Ano, kay siring hiton aton mga taga-ASPPO nga committed hira pagproteher, labi na iton aadi hiton vulnerable nga sektor. Nga hin para masiguro iton kahimyangan hiton kada pamilya ngan hiton bug-os nga Eastern Samar. So, hin-o ini aton mga nagburublig para madakop? So, taga Dolores, ibig sabihin, binalhin hin lokasyon, ano, katapos makasala. Yun yung probability. So, hin-o ini aton mga nagdumara han operasyon para han pagserbi hadton warrant of arrest? Iginseserve iton it warrant of arrest, ano, adton Provincial Intelligence Unit han ASPPO, an mga operatives han Taft Municipal Police Station, pati na aton operatives han 801st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8, nga hin adton taga-ASPPO CIDG. So, adton operasyon in kaparte ini hadton Kaugop Project nga kuan. Hala, kriminalidad atuhan ngan utdon, gobyerno ugupan para han kamurayawan ngan kauswagan. Usa iton hiya nga anti-criminality campaign hiton ASPPO, ano, nga pagpugong hadton lawlessness ngan pagsiguro hin mas mahimyang ngan mas progresibo nga mga komunidad. Kay siyempre, mahimya ngani iton usa nga komunidad nawawadahan, ano, hiton mga pagpakabuhi, hiton mga pagtratrabaho, nagigin progresibo dida iton usa nga komunidad. Diri sugad kon may-ada mga problema, ano, nga kon diin diri nagigin safe iton mga tawo. So, kita dinhi blessed kita hiton, ano, nga generally mahimyang iton sitwasyon hiton Eastern Samar. So, congratulations sa aton Eastern Samar Police hini nga accomplishment. Number 3 most wanted person ha Region 8, naaresto dida naman ha bungto hiton Taft, taga Dolores. Ngan paano hiya naaresto? Pinaagi hin warrant of arrest, ano? Kay aton nasabi nga akusado in naatubang hin kaso nga statutory rape. Akusasyon nga kon diin naglugos, ano, hin batan-on. Ta kay waray pa naman piyansa nga iginrekomendar yana iton korte. Oo, kay diri ini hiya pwede. Basta rape, bisan ordinary nga rape, labi na ini kay bata, ano? 36 minutos an nakalabay han alas 9 ha aga. Pagod na ako. Oh. Pwede aton mag-request kan Edna Bayaban. Dida ha Llorente, Barangay 11. Ah, okay. Greetings ini. Okay. Babasahon iton greetings. Sige, aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, June 15, 2026. Malipayon nga kumpleanyo. Sugad hiton kan Edna Bayaban ha Llorente, Barangay 11. Happy birthday. Ano ini? Iya misis ni pagod na ako. Pagod na ako. Pagod, Lunes pa lang. Dapat arangkada kita, no, ha aton tagsa-tagsa nga work. Ngan ha aton naman pangulo, ano iton aton naman presidente, ano ba iton aktibidad naman kay permanente naman ini hiya, no, nga busy. Siyempre, pagpamangulo, ano, hiton bug-os nga nasyon, iimbestigaran, iinspeksyonon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yana nga adlaw adton distroso nga binayaan haton magnitude 7.8 nga linog ha Malapatan National High School. Kay ini nga eskwelahan, ano, pito nga mga school building ha kabug-osan adto nakapatik hin danyos. Grabe, ano, nakita kita dida. Adto ini ha Region 12, dako adton danyos, pito. Aw, pito ba hadton ira mga eskwelahan? Adto nahibang dida hini nga eskwelahan. Padayon naman adton assessment nga nagpapabilin nga suspendido adton klase. 40 nga classroom adton pauna nga igindeklarar nga ligtas para han nga pwede gamiton ha pag-aram. Grabe talaga naman adton distroso. No, hini nga 7.8 magnitude nga linog ngan basar naman hiton record, ano, hiton PHIVOLCS, amo in sobra na hin 6,000 nga aftershocks adton nahipatik tikang hadton 7.8 magnitude nga linog. Alright. Yana naman nga mga oras, may-ada na kita senyales ha linya ha telepono. Okay, adi ha linya ha telepono hi Ate Sok para han iya report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Ate Sok, magandang morning. Yes, kasamang Daisy, how copy? Okay, loud and clear. Kumusta iton panahon? Ba man daw. As in, nagpapakita hin dila si Mister Sun, malanit it sirak hiton adlaw. Ngani adi kita, uy, kinuanan in didi. First time nga paggamit. Ako anay pa daw la it kanan syahan nga paggamit hit Ate Daisy, basta, kuan it. Ano it tawag hit? Basta may term na, ngalimot la it lagas. Paggamit hin ano? Borongan City Market Function Hall. Uy, kung magba-birthday ka, magse-celebrate ka ha iyo birthday. Yes. O mga Hain hiya located? Uy, kay upod na kita hin han nahuog. Man daw. Kay nasugad man la nga market area, nahingadto kita hit nga may terminal building, di ba? May madamo hit conference hall, it city population office. Adi kita hin nga bag-o nga building, kasamang this fronting hiton Center Island. So, didi second floor, may didi duduha nga function hall. Tapos, adi kita han medyo daro-dako nga function hall, ginawas la kita kay bangin kita didto maka, ano in, maka-disturb kay nagpapadayon pa iton registration. Para? Tinimpaugan, aktibidad ini hiton aton mga kasugbo ngan Samar Island Natural Park. Magkakamay-ada hira didi hin workshop, pag-update hiton protect area management plan. So, hahanihin yana kasamang days adto naton mga kapatid. Pati na adton mga taga-norte, Northern Samar, nga mga Environment and Natural Resources Officer, siyempre, ha pangunguna hita ira PENRO ni Forester Paquito Dabuit. May didi mga taga Lope de Vega, Ate Daisy, tapos pati pa iton PENRO hiton Samar, hi Sir Forester Allen Cebuano. So, katitirok in hiton mga nagmamahal ha kapaligiran ngan, siyempre, an dinhi naman ha aton, ha PENRO Eastern Samar, papangunguna ni Attorney Mel John Daya Santa. Ngan hinhini natambong hin kinita-kita didi hin mga tourism officer. Usa na dinhi hi Kuya Dendo Picardal hiton Jipapad, Northern Samar, Eastern Samar gad it Jipapad, pastilan. Asugay nin kami didi hin kadamo, haros 100 daw gud hin nga participant adton gini-expect kasi mga tourism officer, mga agri officer, agriculture officer, tapos may mga taga Northern Samar, taga Western Samar, so mapipicture nim itong amon didi kamaribhong. Ita binyuhan, hinalit hiya, kay damo man kami didi. Pero kuan hiya, siyempre hi LGU man it gamit, alang may LGU bumayad with LGU. Kon itan aton mga pribado nga mga kapatid, sugad hi Ate Daisy, bang didi hi Kuya Dandy, pag-celebrate hiya birthday, 5,500 iton renta. So, barbarato na gad hiya. Pira it capacity, Ate Sok, para hin 500, 5,500? May-ada na ba niya dida sound system? May-ada na ba niya dida, ano it hiya, monitor? Kuan na, kasamang days, basta binyuhan with aircon, ikaw na an magproproblema han sound system. Ngan han pagkaraykay, ano, pagsabong hita yung mga purok-anan. So, makagastuhan ka gihap. Pero kung binyuhan la with aircon in 5,500. Tapos, didi naman da mahit atbang Capacity, Ate Sok? 100 pax, sadang na hiya kasamang days. So, kung kasal, birthday, nga di gud kita mo itim bisita, kayang-kaya nan 100. Siya pa daw gud lain nga paggamit. So, bisan hi kita, nahuog la anay kita sa kadali, kay kinadto kita hi terminal building. So, hani mga yan hini nga bag-o nga building, hit LGU, didi ha merkado nga. Ngan maupay it, Ate Sok, ano kasi kulang dida hin narenta, so dapat gamiton talaga, labi na kay, ano ba ini, naka-loan ba yan? Diri kita nga humaram, Ate Daisy, kung naka-loan in or what. Pero basta himuon na la nira nga makaka-generate hin income kaysa naman nga baga hit nagigin kuan na la ito niya. Parang white elephant. Oo, labi na didi hiton igbaw. Ilarom, may-ada didi nagrirenta, nanmamaligya in mga dry goods. Ano yung mga kanuhom nga mga bag, it nga mga pan-sexy nga mga garnatsa, tapos may-ada man didi parmasya, and then, ani na liwat narenta adto naton mga kasugbong han CMD. So, medyo natikaribhong na gad naman hira didi, tapos didi naman, anay, may, Pantawid, anay. Hala, may nagpapakiana kasi didi hiton usa nga building, didto second floor. Oo, sige. May-ada man didi nagpakiana ha, kon hain ita building hiton Pantawid Citylink. Dida man it hiya hit usa nga building, Ate Daisy. Didto an unog nga building didi ha merkado. It nga nag-aaranyaw it hira nga hira agurang it City Library. So, siya it, kon dida han Calion naman nga hall, wara pa kita hingadto, pero nasiring an aton mga kasugbong han City ENRO nga ati mas hiligat it hiya. Unina aton liwat kukulawan. So, didi hini yana nga kaguriba, maupay naman la kay waray pre-test. Nahiwarat na kita, bisan man la kita hin samok, misay, daan na kita nakaka-attend hin pre-test ngan hin post-test, maupay kay wara. Balitaw ini katitirok in kasamang days, adton mga nagmamahal ha environment, nag-uurasa didi adton mga taga PENRO Northern Samar, PENRO Samar, ngan syempre dinhi naman ha Eastern Samar, an nananagbalay hini adton aton mga kasugbong hiton Samar Island Natural Park, ha pangunguna ni Doktora nga Tumamak, hiya iton superintendent o park operations officer. So, didi, adi liwat kasamang Daisy, adton mga planning officer, sugad kan City Planning Office, adi hi Kuya Joban Mercado, na-represent hiya didi, upod hiya hiton team hiton LGU Borongan. Ini nga katitirok didi, ini nga da pa unina hiton alas 5. Yana nga morning, adi adton iginlinya nga mga aktibidad. An rason why nga may-ada sugad hin nga katitirok, do self-explanatory na gad ngani adton titulo kay pag-update hadton protected area management plan. So, magkakamay-ada hin rationale why didi nga mga warm bodies. Tapos, igprepresentar didi ni Forester Nestor Gregorio han Green Samar Project, o hiya adton Chief Executive, Green Samar Project. Tapos, magkakamay-ada liwat didi hin talakayan, igprepresentar da man an Ulot Watershed Model Forest ni Ma'am Jonah Habulin, ngan kataliwan hini anay. May ngay-an inspirational message adton PENRO. First, ano, hiya didi, hiya adton mag-share, hi Forester Allen Cebuano, hiton PENRO, Provincial Environment and Natural Resources Officer hiton Samar. And kataliwan hadton discussion han pagtaga-Ulot Watershed Model Forest, magkakamay-ada hin open forum and discussion. Tapos, noon break, and eto, hiton kulop, may pagka-technical na ito. Mapping activity, then problem tree analysis. Gahatag naman ini ni Engineer John Ray Dayang, hiton Samar Island Natural Park Ecosystem Management Specialist 2, and then SWOT and TOWS analysis, solution tree and log frame. Hi Engineer Dayang la gihap, and then hiton alas 5 ways forward, and magkakamay-ada hin closing remark hi Forester Victor Ivy Chu hiton SINP. Sige, aton na la damay nga antabayanan kon ano an ira iga-update, kon may-ada ba iga-update adton Protected Area Management Plan. So, dahil sa mga talakayan, pagtaga-environment, particularly didi adton pagtaga-watershed ngan ano pa nga mga kadugangan nga mga impormasyon nga aton didi mahihikay. Sige pa adton pagkinaabot hadton mga partisipantes, kami man gud mga taga-Higrayo, pero nanhiuna pa didi adton mga taga-Northern Samar. May ngani, ikaw sa ko didi, taga diin na siya, Lope de Vega ba? Ta parehas kam nahuhut-og. Pinasingat kami didto, didto sa nga building. So, first time pala talaga it ate dida nga paggagamita? Correct. Ang didi magpa-alberesias, magpa-fireworks si Sir JA kay first time in didi. Hin-o man dida iton contact person para iton interesado? For example, may-ada ba nira kuan dida? Oh, ang makadingod pa ni may ka city treasurer kay adto may kasamang basis. Pagbayo, di kaya nga dito naton market people, supervisor, didi ha market area. Dahil ra iyo ate, aton didi mga kasugbong. Kasya it 5,500, binyuhan pa la ito it aircon, an iba nga mga amenities adton magrerenta na, an magpo-provide. Tapos dates, antes May-ada na dida, Ate Sok, mga lingkuran? Lingkuran, ikaw pa an magpo-provide, magrerenta ka pa. Pero may na didi available nga lingkuran for rent naman ada. So, magabay ka na la, dit naman ha Melinda's, an tag 25 kiyaw. Oo, di ngani didi daman hit kuan, didi hit, ano pa daw la, in Primia, nga wara na nin problema, paglingkod na la. Asya, puro Ngayon, may-ada pa daman didi ha Baybay Boulevard, may-ada daman bag-o didto, ate. Oo. Siguro bangin la in hiton masunod nga mga higayon bang nada may nira i-provide nga may na talaga mga siya, pag, kasi dapat magin competitive iton hira. Nga ano iton rason nga pipilion hira? Oo nga. Kasi it una nga ginkakalawan, convenience. Yes, asya it dida. Oo, nga di na pakukuryan. Nga hin diri na damo it mga buruhaton. Kurikes ka dyan. So, papakilusin ang pera para magin madali it mga aktibidad. Ay, char. Tapos, antes kita kumanhi kasama case, didto han alas 9, nag-aandam na liwat adto, didto naman ha Tila, para it Agri-Fishery Trade Fair. And may na didto mga utanon. Tapos, may didto pakwan, an dark green, tag 40 pesos. Mao pa yun didto kay may mga price tag didto, ginandam nira Ma'am Malu. Pero as to the isda, asya kun tata naton binabantayan, kun magsasaod adton mga Dukwag Agrikultura beneficiaries, adton agriculture, han bangus, han Pati an karne, Ate Sok. Ha? Oh, yes daman. So far, waray pa mga utanon. San-o aabrihan? Yana kunta, mahuman la hira didto mag-andam, pagtuhay, maabri it yana nga aga. Tapos, an isda, siring ni Ma'am Malu, iton aton senior agriculturist ate, bangin ha masunod nga mga adlaw, makapagsaod na hira didto hin isda. Kay usa han mga Dukwag beneficiaries nga nagkukultura hin bangus, dida han Saturday, nag-harvest. Pero antes mahuman daw gud ini, kay ngada may hit a 20, and magkakamay-ada daw ma-join naton nga ginkakabisihan han pagkultura han bangus adton ma-join, Ate Daisy. Tapos, didto naman ha City Hall, aton liwat iginkahitapo hi Sir Joseph Capada, iton presidente hit Asosasyon it Borongan City Alliance, si TODA, nagsiring hiya, yana nga morning, o basta yana nga adlaw, not necessarily nga morning, in magkakamay-ada hira hin meeting. Hiya kasi narepresentar, ano, hiton mga trike drivers and operators with naton na city administrator, kan Sir Alexis Romeo Devorang, ano, iba pa, ano nga mga hintutungdan nga mga opisyal, didi naman ha LGU Borongan, pag-iristoryahan, kun tipaunon pa mas ma-improve, kasamang Daisy, adton gindumara nga pagdistribuir hadton fuel coupons para hadton mga benepisyaryo hini naman nga fuel subsidy program. May nagin istorya ha aton hi Mano Joseph nga mga suggestion nga niya didto iton igpaplastar pananglitan magkamay-ada hira hin iristorya. So, aton na la liwat antabayanan, makikipagsumpayan kita, ano, nga di naman kun bisi-bisihan ni Sir Attorney, City Administrator, Attorney Devora, pwede liwat kita makaistorya liwat. Usa daman it patukahan hini ni City Yorme, ni Mayor DA, si Sir David Rodito Busa. Kun ano iton mga masunod, ano nira mga proseso iton para seamless, para diri mahutang naman iton aton mga trike driver, iton pag-claim la hit ira fuel coupon kay sugad han hadi, haros liwat hira natingga hin pira ka oras kaysa naman nga man mamasada na hira. Pero siring ni Sir Joseph, may na hini nira ginhunahunaan nga mga pamaagi nga ira didto igsa-suggest. Dida na may ta ira upcoming meeting today. So, para nga Asya in, Ate Sok, an tag 200 pesos per day, tama? Kuan at hiya kasamang Daisy, tag 100 at hiya, pero an usa nga coupon, so, usa nga coupon in 12 and 13. So, 200 hiya para hadton Biyernes ngan Sabado. An usa naman nga coupon para na han 15, 16. Yana nga adlaw ngan hit buwas. Asya at hiya nga nagkakantidad an fuel coupon hin 200. An 200 nga coupon ngada at han Sabado afternoon an kasasyon. Sugad da man hin yana nga 15, 16, it asosasyon da man it ngada buwas hit 4 PM. Tapos ira gagamiton pagpalit didto hit nga gasoline station, may-ada na lima, tapos may-ada pa usa, gintutuhay na la iton papel, iton pag-redeem nira. So, Ate Sok, yes, equivalent hin tag 100 per day. Oo. Pagsapong man kunta in, ano, pagsapong in kumpara han igin-uminto. Correct. Oo. Tapos, kuan man kunta it iya Mondays to Sabado, diri lapid an Domingo, asya it nga mabalor gihap hin 600 pesos, por lo menos kada semana. Tapos pag-redeem, siring ni Sir Joseph, kinahanglan talaga diri pwedeng igtutugon, eh. Kunta hi kan Kuya Dandy o hin-o it dida kan Pedro fuel coupon, dida nakasurad, diri pwede niya igtugon. Kinahanglan hiya it makadto hit gasoline station, pag-redeem, tapos ma-present hiya hadton iya ID. Diri pwede hiya tugon-tugon kasamang days. Kun hin-o kanay nakangaran adton fuel coupon, asya didto an ma-redeem kan gasoline station, siring ni Sir Joseph. So, amo it la aton pa-update, 953 pa la adton nagpalista o nagpasa hadton mga requirement. Anyways, pribilehiyo man in hiya, kun dida man it an iba karuyag mag, ano ini, magpahimulos, okay la daman it, ira la daman it, kuan ta ini, desisyon. Oo. Kay ginbabana-bana. Hin-o ba it madiri it ayuda, Ate Sok? Oo, kay kuan man, mahutang ka man daman it pagpila, kun nadi ka daman it pagpila. Ay, sabagay, ano, kasi napapaso daman hiya, ano, dapat kuhaon. For example, an kanan han last week, dapat kuhaon talaga. Kuhaon, oo, kasamang days. Pero han kani, gin-istoryahan ni Mano Joseph, dida la pa si unahan, niya ako ni nagsa-suggest, pananglitan magkamay-ada hira meeting. So, aton na la antabayanan kun finally, ano it ira pagkaurasaan, ano, para mas magin madali. And diri naman, ano, mapepersyado iton panmasahero haton aton mga kasugbo nga trike driver, ginlalauman ini 13 months nga ma-run ini naman nga fuel subsidy program, i-times na la dida kasamang days, 13 ka semana at 600 per week. So, 13 ka semana, haros kuan hiya, tulo ka bulan. Oo. Asya it an kabug-osan nga kuan ini, matatamtagaman nga benepisyo han kada trike driver o di kaya operators dinhi naman ha syudad han Borongan, pati pa an pump boat operators. Tapos, based han gin-attenderan ta nga gin-witnessan nga distribution, medyo may-ada talaga gud ting, ano, nga hitches, pananglitan hi ikaw driver operator, tapos may la daman nim driver. Siyempre, hit nga kanan usa nga coupon para 15, 16. So, kun hin-o la an magda-drive an im tricycle, kun hi operator, driver, o an im gintuinan nga driver. So, medyo may kalituhan something. So, an iba nga mga, ano ini, nga mga tricycle driver operator, hira na la an makuha an coupon, hira an ma-redeem in behalf hadton ira tricycle driver. May-ada naman iba, kun kasuokan talaga hin ira an trike driver, iginkakadto na la nira hadton, ilabi na hin ira, ano, in-law, hadton pagtaga-fuel coupon para medyo diri medyo magulo hin talali. So, siya la it kasamang days, an pirahan, oh, may-ada daman nag-submit hadton requirement, tapos wara hiya didto han listahan. Tanan adto, ginsiring ni Sir Deborah nga tanan adto aksyonan ha gilayon para makabenepisyo han, ano, han ira benepisyo, para makatagamtam han benepisyo an mga hindadabihan nga mga trike driver and operator. Pira at hira nga tanan, ate, 1,000? Pala hira 953, pero expected in nga magdudugang in hiya, kasi bisan yana it nga nakuha hin prangkisa, and pwede na it hira, o maka, ano ini, makabenepisyo as long as kompleto han ira mga requirements, may prangkisa, gin-issue han LGU, tapos adton mga kapapilan coming from LTO, diri paso an ira driver's license o RCR, tapos kuan, an tricycle driver's ID da man nga updated. Diri pa so. So, actually, hiya, pira la hiton mga requirements, makumada la hira ha mayor's office. Pakipagkita la nira hi Sir Ditdit, o di kaya ngadto naman ha TFLRU, Tricycle Franchising and Regulation Unit. Hira hin an nagburublig, kasamang Daisy, han ginadumara nga distribution, pasiuna nga distribution, adto han TELCO, kuan, didi naman ha lobby han City Hall nga dida han City Grounds sa naglabay nga Hunyo 12. Itinamong an 128 Charter, no, Independence Day celebration. So, sidngon ta la anay, kasamang Daisy, mabalik kita ngadto han Biniwan, second floor, didi naman hini nga Borongan Campisao, uy, talaga Campisao, ha? Borongan City Market Function Hall, ha Barangay Campisao, second floor, hini naman nga building, didi ha market, Borongan Supermarket area fronting hiton Center Island. So, sidngon ta la anay, kasamang Daisy, mabalik kita didi naman hini nga activity nga pinananagbalayan, ano, aktibidad hiton SINP dinhi ha aton nga Samar, pinananagbalayan hit lokal nga pamunuan han syudad, kaparte hiton mga aktibidad hiton charter celebration. And back to you, kasamang Daisy, damo nga thank you. Damo nga salamat, Engineer Sol Caberia, hadton nga report. Nagdara ha oras nga aba, in punto alas 10 na ha aga. So, report bahin hadton mga aktibidad, ano, kanan DENR, para hiton proteksyon hiton aton kalibungan ay, okay, bug-os nga Samar Island, dapat pag-iristoryahan, ano, para masiguro nga protected la gihapon iton aton mga kagurangan. Para diri ba pagpinanmutolon iton kahoy nga asya iton nahatag ha aton hin dako nga benepisyo, nahatag ha aton hin dako nga proteksyon. So again, Ate Sok, damo nga salamat hadton report. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Sumat Istihanon. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon mga nagin ka-partner. Okay, hi Engineer Alquin, adi liwat hi Admin Bobs Rubin. Thank you, Kuya Bobs. Sini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa. Magandang morning and God bless everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino.